نقلع هاد البول. نقلع هاد البول هذا. تبان بالطرف مليح. يبان بلي ما ها اخلا طلع الشعره. ها ايوه. بون السلام عليكم تو الموند. غادي نستناو واحد شويه يطلع اللايف، يطلع لو ماكسيموم. لا لوسون دوجوردي سميتها لو طون دي ريسي. دونك غادي نستناو لو لايف يطلع شويه. في بارطاجي، حاول ما امكن تبارطاجي في لي جروب، بارطاجي في لي باج، بارطاجي او ماكسيموم، بارطاجي في المير ديالك. يطلع شويه لو لايف ونكومونسي ونبديو لا لوسون. بارطاجي او ماكس. دونك 13 في بارطاجي au maximum s'il vous plaît. La leçon d'aujourd'hui هي une leçon ديال 3e année نتاع 3e année اعدادي، يعني 3e année كوليج. une leçon اللي كتحط توجور، اللي كتحط في لي زيكزامان، اللي كتكون في ليكزامان دو فان داني وكتكون في لي كونترول. دونك لا مفر بالنسبه لي زيليف ديال 3e année. اون بليس دو سا حتى لي زيليف ديال البروميير اني كوليج حتى هي انتهم عندهم هاد لا لوسون. داكوغ، بارطاجي او ماكس في لي جروب، بارطاجي او ماكسيموم في لي جروب، في لي باج، في لي بروفيل. دونك اللي تعم الفائده الا بغينا نقولوا، الا كنت مواطن صالح. بارطاجي او ماكسيموم، بارطاجي. لي كومونتير غنشوفهم في بلاصه اخرى. صاحبي راه الطابلو كيبان مقلوب. عرفت، غنقلب الكاميرا، غادي نقلب الكاميرا خويا عبد القادر. غير خصنا البارطاج، غير تطلع شويه اللايف ونقلب الكاميرا وندي لا لوسون. بارطاجي او ماكسيموم سيل فو بلي في لي جروب، بارطاجي في لي باج. وغادي نبديو لا لوسون ديالنا. بون بالنسبه للناس اللي كتفرج في اللايف، جيمغي دير واحد لو مو لاي واحد كيكومونتي، لاي واحد كيكتب شي حاجه، كيدير شي انتراكسيون مع اللايف. بالنسبه لي كومونتير اللي كيتكتبوا، باسكو راه بارفو كنطلع على لي كومونتير، لا عندي انا لا عند دوطخ بروف اللي كيديروا هاد لابرونتيساج ا ديستونس، كيطلعوا دي كومونتير اللي هما ماشي في بلاصتهم. انا ماشي مشكل اون فات، ملي كيبان لي، ملي كنشوف شي كومونتير اللي ماشي في بلاصتو كندوزو. دونك اوتوماتيكمون راه ما كنشوفكش ملي كتكتب شي كومونتير ماشي هو، غير تهنى. كنقلب ما امكن على لي كومونتير اللي غادي سوا كان انتقاد، ولا سوا شي كيستيون على لا لوسون، ولا شي حاجه، ولا شي حاجه اللي غادي تافونسي، شي حاجه اللي غادي تزيدوا بها لقدام. سينو ان كومونتير اللي ما يصلح لنا والو، سي با لا بين. حتى الناس اللي راه كتفرج اللايف بلا ما ديروا انتراكسيون مع لو كومونتير وتسابوا زعما في لي كومونتير، سي با لا بين. يوري داك لو كومونتير، دير فراسك بحال ما شفتوش، هذاك الشخص غادي يحس بالقيمه ديالو. صافي بوان فينال، هادشي اللي كاين. دونك راه ما كديرونجينيش بالكومونتير ديالك، وما كنشوفكش وما كنحسش بك. داكوغ، الناس اللي عندها اون كيستيون، شي كيستيون على لا لوسون، تخلي ان بتي كومونتير، ولا تخلي ان ميساج في البريفي. دونك سينو لي كومونتير راه كنقراوهم هنايا وكنريكتيفيو. بون ان غران بارطاج او ماكسيموم في لي جروب، في لي باج. Un grand partage au maximum في les groupes, في les pages. La leçon s'appelle l'étendue du récit. L'étendue du récit, c'est une leçon ديال la 3e année collège, و c'est une leçon اللي كدار في l'examen في الاخر ديال العام، كتحط في l'examen في الاخر ديال العام، وكاينه عند حتى الاولى اعدادي. مي الاولى اعدادي صافي دير السبعه، الاولى اعدادي راه ما عندهمش داكشي ديفلوبي، يعني ما عندهمش لي فالور وداكشي. كاين لي طون دو ريسي يهضروا على لامباكت في لو باسي سامبل، ما كيهضروش على لي فالور ديالهم. اما في لا 3 اني كوليج عندهم لي طون، او ميم طون عندهم حتى كي سميتو، حتى لي فالور ديال لي طون. داكوغ،
Donc partagez au max s'il vous plaît. يوصل 100 فيزيتور ونبداو لا لوسون. يوصل 100 فيزيتور ونبداو لا لوسون كوم سا ما تدوزش شي حاجه. ميرسي للناس اللي كتانكوراجي، صافي ان غران بليزير. شكرا بزاف للناس اللي كتانكوراجي هذا الشيء، يعني اللي كيصيفطوا دي ميساج دي انفيتاسيون، اللي كيصيفطوا دي ميساج ديال لونكوراجمون في البروفيل. وميرسي للناس اللي كتبارطاجي، ان غران ميرسي الناس اللي كتبارطاجي. راه ميرسي نيابه على ماشي عليا انا، نيابه على التلامذ اللي راهم اللي كيوصل لهم اللي كتوصل لهم لافورماسيون، وحتى بالنسبه للناس اللي ماشي اللي ما كمل مع القرايه ولا هذه شحال ما ولا راه خدام ولا شي حاجه، راه شي حاجه بالنسبه ليه اللي شي حاجه دو بلوس. دونك سي اون لوسون بويسك سي دو لانفورماسيون اللي راك كتوصلك، راه شي حاجه دو بلوس بالنسبه لك، سواء كنت خدام ولا سواء كنت متقرا ولا ما تقراش ولا تلام. مي حنا اون فيز بلوس سبيسيالمون، راني قلتها في قبيله في ستوري، اون فيز بلوس سبيسيالمون لي زيليف دي كوليج. الا ما كانوش لي زيليف اونفان غادي يكونوا لي زيليف دي كوليج، وغادي يكونوا ناس اخرين. هذوك الناس اخرين سي كيلكو شوز دو بلوس بالنسبه ليهم حتى هما. انا بالنسبه ليا كنشوفها هكا. ان بارطاج او ماكسيموم يوصل اللايف ل 100 بيرسون ونبديو لا لوسون. كاين 80 بيرسون ولا 85 بيرسون، جيسبر هاد لي 85 بيرسون الا كنتو زعما الا كنتو بهذا المعنى الا كنت مواطن صالح، فراه حنا اون باس اون انفورماسيون سور انترنيت. التلامذ سواء خوك ولا جارك ولا اختك ولا بنتك، ولا باش توصلهم لانفورماسيون بارطاجي او ماكسيموم. Très bien, on va commencer la leçon. غادي نبداو لا لوسون ديالنا. لا لوسون ديالنا s'intitule ولا s'appelle les temps du récit. Les temps du récit. Déjà il faut savoir شنو هو، il faut connaître شنو هو un récit. C'est quoi un récit؟ récit بالعربيه هي حكايه. الا بغينا نقولوا علاش كيتقرا هذا الدرس عند لي زيليف ديال التروازيام اني، باسكو اونفان في لا فان دو لاني ils sont censés à écrire ils sont censés écrire un récit policier. واللي récit policier parmi les récits اللي هما صعاب بزاف، ولكن ils sont خصهم يكتبوها en fin de compte تكون عندهم في لا برودكسيون écrite، يعني في لا فان داني في l'examen غادي يكون عندهم produire un récit policier. Ça c'est sûr. Alors باش تبرودوي ان récit policier ولا ان récit quelconque، خاصك تكون عارف ضابط l'imparfait و le passé simple. هادو دو طون du passé اللي كتستعملوا في le récit، d'accord. Donc l'imparfait et le passé simple. ضابط la conjugaison premièrement، وضابط حتى les valeurs. Des valeurs غادي يكون une question في l'examen final à propos des valeurs، يعني غادي تكون في اللونغ، غادي تكون une question على les temps du récit وعلى les valeurs ديالهم. Très bien, donc on va commencer par l'imparfait. On va commencer. Bon, donc déjà, les deux tons, ils appartiennent au passé, يعني ديال الماضي. Mais ما يمكنلكش تاخذ أي ton، parce que les tons ديال الماضي راه كاين le passé composé, l'imparfait, le passé simple. ما يمكنلكش تاخذ أي ton تامبلويه ولا تخدمو فاش ما بغيت، يعني فوقاش ما بغيت وفين ما بغيت. كل ton عنده une valeur ديالو وكيتحط في بلاصتو. عندنا l'imparfait le passé simple. Déjà باش نعرفوا l'imparfait c'est une action qui dure. يعني l'imparfait l'action ديال الحدث ديال l'imparfait طويل. Je parlais, je mangeais, je marchais. Donc الحدث on ne sait pas quand est-ce qu'on a commencé l'action et quand est-ce qu'elle va finir. Mais c'est une action كامله في le passé في الماضي، mais ما عارفينش فوقاش بدات وفوقاش سالات. D'accord. Donc c'est une action très longue. C'est une action longue. عكس le passé simple اللي هو c'est une action bref. ما معنى bref يعني قصيره، d'accord. يعني تسالت سدات، يعني موقوفه، لاكسيون موقوفه بمعنى il tomba يعني طاح وقف صافي سي بون il tomba. مي الا قلت لك il tombait راه بحال كنقول لك راه كيطيح بالعربيه، داكوغ، راه كان كيطيح. مي الا قلت لك il tomba في لو باسي سامبل ça veut dire طاح، داكوغ. الا قلت لك مثلا il marchait كان كيتمشى،
كان كيتمشى. مي الا قلت لك il marcha ça veut dire تمشى، يعني في لو باسي تمشى سي بون. داكور. دونك هذا من جهه. Donc il faut savoir que l'imparfait c'est une action qui dure طويله، ou le passé simple c'est une action bref قصيره. داكور. ندوزو لي فالور ديال كل وحده. L'imparfait عنده deux valeurs، كاين l'habitude وكاين la simultanéité. D'accord. Ou le passé simple il a deux valeurs، كاين une action soudaine ou une action successive. غنشرحوا شنو هي، غنشرحوا كل وحده فيهم كل فالور. غير خصكم تعرفوا بان لا كيستيون اللي ممكن تحط لكم في ليكزامان غادي يعطيك مثلا دو فراز يقول لك conjugue le verbe par exemple au temps correspondant et indique sa valeur. يعني الا غادي تكونجوغي في l'imparfait خصك تقول له واش il s'agit de l'habitude ou là de la simultanéité. ou الا كنت غادي تكونجوغي في le passé simple خصك تقول بلي il s'agit d'une action soudaine او لا successive. d'accord. دونك هاد لي تيرم هادو خصكم تكونوا حافظينهم، يعني تكون حافظ لابيتود، تكون حافظ سيمultanéité، حافظ اكسيون سودان وحافظ اكسيون سكسيسيف. داكور. دونك لي فالور ديال لامبارفي كاين لابيتود لا سيمultanéité. لي فالور ديال لو باسي سامبل كاين اون اكسيون سودان وكاين اكسيون سكسيسيف. غنشرحوا كل فالور بوحدها. غنبديو بلا فالور، غنبديو بلامبارفي، بلي فالور ديال لامبارفي. غنعطيو اكزومبل ديال كل فالور وكل فالور غنشرحوها مزيان. دونك l'imparfait. ما وصلناش للريك فادي. ها؟ علي. ما وصلناش للريك فادي. ما راش مشغول. Non, non. Donc les valeurs de l'imparfait, il y a deux valeurs. Il y a l'habitude, ou il y a la simultanéité. On a un exemple de l'habitude. Donc, les temps du récit, il existe deux temps du récit. Il y a l'imparfait ou le passé simple. On a droit à l'imparfait ou les valeurs dialogue. Ou la valeur de l'imparfait, il y a l'habitude. On a un exemple. Chaque jour, mon père buvait du café. Donc, on a le verbe boire. Il est conjugué à l'imparfait. On a le terme ou l'expression chaque jour. Chaque jour. يعني شي حاجة اللي كتعاود. اليوم البارح قبل والبارح العام اللي فات الشهر اللي فات. chaque jour. شي حاجة اللي كتعاود. سي بور سا سميناها habitude اللي هي العادة. داكور؟ شي حاجة اللي كتعاود. داكور؟ Donc chaque jour, donc mais comme chaque jour, ou là chaque mois, ou là chaque année, ou là, le verbe qui vient après, il doit être à l'imparfait. Ce qu'on fait l'imparfait. Le verbe qui est mort chaque jour, chaque jour, chaque année, chaque instant, chaque minute, chaque siècle, le verbe qui vient et qui viendra après, ce qu'on fait l'imparfait, d'accord? chaque jour, il a la valeur ديالها تقول لهم l'imparfait dans cette phrase exprime l'habitude. Donc l'imparfait dans cette phrase exprime l'habitude. J'espère que الناس اللي راها enfin اللي راها متبعات تاخذ un bloc note ou un cahier وتكتب فيه هاد l'information هذه. Donc من تلقى chaque jour ou le verbe qui vient après il doit être l'imparfait. Il exprime cette phrase exprime quoi? L'habitude, d'accord? Maintenant, l'autre valeur, une autre valeur, il y a la simultanéité.
la simultanéité. Donc la simultanéité, le fond de la simultanéité entre la valeur Ali et deux actions qui se passent en même temps. Juge les actions les ou qui se sont passées en même temps. يعني وقعوا في نفس الوقت. D'accord? Juge les actions. مثلا ناخذ l'exemple غادي نفهموا l'exemple. Son frère jouait au ballon pendant que sa sœur dessinait. Alors, mon frère jouait au ballon pendant... On a deux actions. La première action, il y a mon frère jouait au ballon. La deuxième action, sa sœur dessinait. Les deux actions, les deux verbes, les deux actions sont mis à l'imparfait. Où les deux actions se passent ou bien en même temps. D'accord? Parce qu'il y a pendant. Et maintenant, son frère jouait au ballon pendant que sa sœur dessinait. Donc, comme juge, il y a les actions qui se passent en même temps. L'imparfait exprime dans cette phrase la simultanéité. Donc, l'imparfait, il a un de juge les valeurs. La première valeur, il y a l'habitude. La deuxième valeur, il y a la simultanéité. D'accord? L'habitude, la simultanéité. Mais tu as l'habitude, c'est chaque jour, chaque minute, chaque soir, chaque année, chaque siècle, etc. L'habitude. Mais lorsque on juge les actions qui se passent en même temps, la simultanéité. خليكم واحد الدقيقة تكتبوا هذا الشيء ان بلوك نوت ولا في شي كاية. دابا ندوزو للباسي سامبل اللي هو نوتر طون. يعني قلنا في الاول قلنا كو il existe deux temps qui expriment enfin deux temps ديال لي ريسي. يعني لي طون ديال لي ريسي لو ريسي كاين جوج كاين لامبارفي وكاين لو باسي سامبل. هضرنا على لامبارفي وهضرنا على لي فالور ديالو. دابا نهضروا على لو باسي سامبل. داكور ولي فالور ديالو. Le passé simple, c'est une action bref. Maintenant, bref, يعني قصيرة ومقطوعة. D'accord? يعني قصيرة ماشي بحال l'imparfait. L'imparfait, c'est une action longue. Il marchait, il dormait, il buvait, etc. Mais le passé simple, c'est une action bref. Il tomba, il marcha. D'accord? Alors, on a droit à les valeurs de le passé simple. Le passé simple, tu vois, un de juge les valeurs. Qu'il y a une action soudaine ou qu'il y a une action successive. Première valeur, action soudaine. On a un exemple fait. Par exemple, les exemples qui commencent par tout à coup,
يعني فجأة أو لا سودان etc. وكاين قلنا اكسيون سكسيسيف. داكوغ. هاد لاكسيون سكسيسيف بمعنى بزاف ديال لي زاكسيون كي وحده مورا وحده. داكوغ. بزاف ديال لي زاكسيون كيجيو متابعين. بزاف ديال لي زاكسيون كيجيو متابعين. مثلا on va prendre un exemple. مثلا il travailla. بعض المرات هذوك لي زاكسيون كيكون بيناتهم كيكون بين لاكسيون والاكسيون غير فيرغول. مثلا il travailla regarda la télé et bu le thé. شوف عندنا هنايا et bu le thé. عندنا هنايا trois actions: travailler, regarder, boire, qui ont le même sujet. عندهم نفس السوجي. il. دونك في هذه الحاله هذه كتسمى اون اكسيون سكسيسيف يعني متابعه. داكوغ. دونك الا سولك الا عطاوك مثلا اون فراز فيها لي زاكسيون سكسيسيف راه خصك تكونجوغيهم غالبا كيتكونجوغا في الباسي سامبل. داكوغ. وسولو قالوا لك quelle est la valeur de exprimer dans ce ولا le passé simple exprime quoi dans cette phrase راه خصك تقول له il exprime des actions successives. il exprime une action successive. بالنسبه من تلقى تتاكو سودا يعني فجاه فهاديك الساعه راه le passé simple il exprime une action quoi soudaine. écrivez هاد الشيء في شي كاي encore قبل ما نبداو في لي زيكزارسيس. بالنسبه للناس اللي عندهم ماكسيموم دو بارطاج في لي جروب في لي باج في لي بروفيل Très bien. Donc, on a droit d'abord puisque en fait, l'imparfait, il est fait pour décrire. Généralement, l'imparfait, quand c'est pour la description, d'accord. Mais le passé simple, c'est pour raconter des actions, d'accord. Alors, le récit, les deux temps, on m'a dit le récit, هو باش كتحكي. مين كتحكي شي حاجه قديمه كتستعمل مثلا لو باسي سامبل ولا امبارفي جينيرالمون مين كتكون سواء ان ريسي هيستوريك ولا ان ريسي فانتاستيك ولا المهم ان ريسي كتستعمل لامبارفي اي لو باسي سامبل. غالبا لامبارفي كيكون في لا سيتوياسيون انيسيال ملي كيبدا ليليمون بيرتورباتور اللي هو الحدث المروع. لا سيتوياسيون انيسيال كيكون فيها لو كالم ولا موراها ليطاب الزوجه اللي هي ليليمون بيرتورباتور كيجي داك الحدث المروع. دونك غالبا ملي كيبدا الحدث المروع راه اون يوتيليز لو باسي سامبل. داكوغ. وفي لا سيتوياسيون انيسيال كنستعملوا لامبارفي. داكوغ. بون غادي نهضروا شويه على لا كونجوغيزون باسكو بزاف الناس عندها مشكل في لا كونجوغيزون ديال لو باسي سامبل. بون لامبارفي غالبا كاع الناس تقدر تكونجوغي دي فيرب في لامبارفي مي لو باسي سامبل كيكون عندهم ان غرون بروبليم لي زير. دونك غنخليو نهضروا المهم نهضروا على لامبارفي ونعطيو دي زيكزامبل فيت في قبل ما نمشيو لو باسي سامبل. حيت في لي زيكزامان كيعطيك دي فراز و دي فراز ا ترو بمعنى يخلي لك لو فيرب نون كونجوغي وانت خصك تكونجوغي لو فيرب سوا في لامبارفي ولا لو باسي وتقول لا فالور ديال داك الشيء اللي كونجوغيت يعني واش اكسيون سودان واش
action successive, habitude, etc. Donc, l'imparfait, c'est un temps du passé. L'imparfait, c'est un temps du passé. La terminaison dialogue, là, c'est la peine, AIS, AIS, en gros, terminaison. Bon, terminaison. La terminaison dialogue, il y a AIS, AIS, AIT, IONS, IEZ, AIENT. D'accord? Il y a le pronom personnel je, tu, il, nous, vous, il avec elle. Un exemple, maintenant on va prendre le verbe marcher. Je marchais, AIS, tu marchas, marchais plutôt, il marchait, AIT, nous marchions, vous marchiez, il marchait. A-I-E-N-T. D'accord? Donc, un verbe du premier groupe, donc la conjugaison de l'imparfait, il y a dit A-I-S, A-I-S, A-I-T, I-O-N-S, I-E-Z, A-I-E-N-T. D'accord? On finir, par exemple, qu'il y a un verbe du deuxième groupe, je finissais, deux S, je finissais, tu finissais, il finissait, nous finissions, vous finissiez, il finissait. D'accord? Moi, l'imparfait, il est très très simple. بالنسبه للناس راه قراوه في الابتدائي وقراوه في الكوليج دونك جينيرالمون لامبارفي اي تري سامبل مي كيبقى المشكل فاش في لو باسي سامبل اللي التلاميذ عندهم ان غران بروبليم في هذا لو طون هذا ما عرفتش واش نخلي تكتبوا شي حاجه جو سي با بون لامبارفي تري فاسيل باين نهضروا شويه على لو باسي سامبل لو باسي سامبل اللي قلنا عنده جوج ديال لي فالور لا فالور الاولى ديالو كاين اكسيون سودان من تلقى ديك تو تاكو سودانمون ايتترا هذيك سي اون اكسيون سودان يعني مفاجئه حدث مفاجئ ملي تلقى اون اكسيون سكسيسيف كيما عطيتكم قبيله ليكزامبل ديال il travailla, regarda la télé et bu un thé, c'est des actions successives. D'accord? نهضروا على la conjugaison ديال le passé simple. بالنسبه la conjugaison ديال le passé simple fait بزاف ديال les terminaisons. غنشوفوا la première terminaison ديال les verbes qui se terminent avec er, terminaison. Les verbes qui se terminent avec er, بحال marcher, danser, chanter, etc., donner, etc. Donc les verbes qui se terminent avec er sont غالبا, c'est des verbes qui appartiennent au premier groupe, sauf le verbe aller, qui appartient au troisième groupe. Donc aller بوحدو اللي كيتسالى ب er وكينتمي للtroisième groupe. اما les verbes الاخرين اللي كيكملوا ب er كاملين كينتميو للبروميير groupe. Donc غنشوفوا la terminaison ديال les verbes qui se terminent avec er. Les verbes qui se terminent avec ER, alors, il y a AI, AS, A, AMES, ATES, ERENT. On a un de chapeau, on a accent. On donne un exemple. Par exemple, marcher, par exemple. Je marchais, tu marchas, il marcha, nous marchâmes, vous marchâtes, ils marchèrent. D'accord? C'est le verbe qui se termine avec ER. Ensuite, les verbes qui se terminent avec IR. Les غالبا qui connaissent le deuxième groupe. Ou qu'il y quelques verbes qui connaissent IR ou qui connaissent le troisième groupe. D'accord?
Maintenant, on va prendre. Donc, on va dans la terminaison d'IRA. IS, IS, IT, IMES, ITES, IRENT. Maintenant, on va prendre comme exemple le verbe finir. Je finis, tu finis, il finit, nous finîmes, vous finîtes, ils finirent. D'accord? D'abord, je vous le verbe qui se termine avec war, pas le pouvoir. Le verbe qui se termine avec war, on les conjugue ainsi. US, US, UT, UMES, UTES, URENT. هادشي غادي sur internet في جوجل غتابي جوجل غتكتب لا تيرمينيزون ديال لو باسي سامبل غيعطيك لا تيرمينيزون سوف كو خصك تكتب شويه بيديك كوم سا غتعقل عليها الا كتبت بيديك ماشي بحال تقراها غير في l'écran. D'accord, donc je vous laisse un petit peu écrire la terminaison هادو ونرجعو. نكتبوا des exemples ديال chaque groupe. Les verbes qui se terminent avec quoi sont des verbes qui appartiennent au troisième groupe. Le pouvoir, c'est un verbe qui appartient au troisième groupe. On a par exemple le verbe marcher. شنو عندي مع هذا الفيرب مارشي مارشي ناخذ باغ اكزومبل لو فيرب فينير وناخذ لو فيرب بوفوار. خديت ان اكزومبل دو شاك جروب. alors je marchais. La terminaison ديال les verbes qui se terminent avec er في le passé simple غالبا في دوك 3 الاولى كيكونوا بحال لا terminaison ديال le futur. d'accord, je marchais بحال je marcherai, je marchais, tu marcha, il marche, tu marches, il marcha. alors nous marchâmes, vous marchâtes, ils marchèrent. D'accord? بالنسبة le verbe finir, je finis, tu finis, il finit, nous finîmes, vous finîtes, ils finirent. وبالنسبة للverbe pouvoir, je pus, tu pus, il put, nous pûmes, vous pûtes, ils purent.
un chapeau. Donc, allez la conjugaison ديال trois exemples ديال les verbes, verbe du premier groupe, deuxième groupe, troisième groupe. Donc, je vous laisse écrire. شوف من الأحسن كتب. Prends un petit cahier, un bout de papier وكتب بالستيلو حيت إلا كتبت غتعقل على لا كونجوغاسيون حسن ما تقراها غير هكا. كتب حداك في ان بو دو بابي ولا في دفتر ولا في شي حاجه. بزاف الناس كتسول على لو باسي سامبل، راه لا ماجوريتي اللي كيقول لك واش هذا درس التعليم الابتدائي راه ما عارفش كيفاش يدير يكونجوغي لو باسي سامبل. بزاف الناس راه ناس كبار وما كيعرفوش يكتبوا يكونجوغيو لو باسي سامبل. دونك سواء درس ديال الابتدائي ولا ماشي درس ديال الابتدائي، انت خصك تعرف بان انت مطالب انك تكون عارف لا كونجوغيزون ديال هذا الفيرب في الثالثه اعدادي. داكشي علاش راني كنرجع. علاش؟ باسكو دابا كنقريك لي طون دو ريسي، لي طون دو ريسي فيهم لامبارفو لو باسي سامبل ولي فالور ديالهم. مي لقيت من بعد ملي بقيت كنقري هاد لي طون دو ريسي في العوامات اللي دازو، لقيت بان لي زيليف عندهم مشاكل في لا كونجوغيزون ديجا. داكشي علاش جو في اون ريكابيتولاسيون ان بتي بيلون في لا كونجوغيزون. عاد غادي ندير لك لي زيكزارسيس ديال لي طون دو ريسي اللي هما عندهم علاقه لي parce qu'on va faire plutôt les temps du récit sont le passé simple ou l'imparfait, donc obligé de connaître la conjugaison ديالهم هاد الجوج. Très bien, donc d'abord on passe aux exercices. D'abord, on va un exercice ديال les temps du récit. Donc chaque soir, il on dirait entre parenthèses le verbe chanter. Son morceau préféré. Il se prépare. Ou plutôt il se préparait à sortir. Soudain, le téléphone va sonner. Lorsque la nuit tombait, les voyageurs le verbe se hâter vers le dernier train. Alors, vous allez conjuguer les verbes qui sont entre parenthèses, les verbes qui sont entre parenthèses, et vous allez me dire, à la fin de chaque phrase, la valeur de le verbe. Si tu vas le conjuguer à l'imparfait, il s'agit
de l'habitude ou là de la simultanéité. Ou la conjugué le passé simple, il s'agit d'une action soudaine ou là une action successive. D'accord? هذوما les valeurs. كاين أربعة les valeurs في les deux temps. L'imparfait ou يعني جوج في l'imparfait ou جوج في le passé simple. Il a conjugué في l'imparfait, il s'agit de l'habitude ou là de la simultanéité. Ou il a conjugué le passé simple, c'est une action soudaine ou là une action successive. Je vous laisse 2 minutes. Donc chaque soir, il chantait mon enfant, il se préparait à sortir soudain, le téléphone sonnait, le verbe sonnait, lorsque la nuit tombait, les voyageurs se hâtaient, vers le dernier train. Donc chaque soir, il chantait, chaque soir, il chante, le verbe chanter, son morceau. Voilà. Puisque, maintenant, chaque soir, donc il s'agit d'une habitude. Chaque soir, ou chaque année, ou chaque jour, ou donc, le verbe qui vient après, il doit se mettre l'imparfait. Donc, chaque soir, il chantait. Son morceau préféré. Ou bien chaque soir, donc il s'agit de quoi? De l'habitude. Et la valeur exprimée par l'imparfait de la phrase, c'est l'habitude. Il se préparait à sortir, soudain le téléphone, le verbe sonnait. Mais maintenant, soudain, donc il s'agit d'une action bref, plutôt d'une action soudaine. Puisque soudain, tout à coup, soudainement, donc il s'agit d'une action soudaine. Donc après une action soudaine, le verbe se met le passé simple. Soudain, le téléphone sonna. Soudain, donc il s'agit d'une action soudaine. La valeur du passé simple exprimée ici, c'est une action soudaine. Mais quelle est la valeur? Action soudaine. Lorsque la nuit tombait, les voyageurs se hâtaient vers le dernier train. Là, on a deux juges les actions. La nuit tombait, on se hâtait. On a deux actions en même temps. Ils doivent être deux actions en même temps. On a l'action de l'imparfait. Alors l'action zajar, ça te conflit l'imparfait. Il en même temps, d'accord? Donc se hâter. Exponer se hâter. Se hâter. Il s'agit d'une action, ou plutôt de la simultanéité. Simultanéité. Simultanéité.
Maintenant, on peut pas dire ça t'est. ما نقدروش نديروا هاد لا كونجوغيزون بحال هكا هنايا علاش ما نقدروش نكتبوا هكا pourquoi parce que le h هنا il est pas muet d'accord كتنطق ات d'accord ما كتقولش ات d'accord alors obligé تكتب ce كل واحد شنو الا كاين شي كيستيون ولا شي حاجه دونك ساره بن يحيى لورسكو كنت ناس كنت داير او في لورسكو شفتها chanter habitude Amy Bell la diffusion a interrompu c'est bon. Bon, la leçon d'aujourd'hui, Allah Tsalat, prenez soin de vous. Allah frère, comme il y a des questions, envoyez-la par le privé et je vous répondrai. Allah frère, comme un par un. Et merci pour le gars qui a des commentaires, shukra le gars qui partagé. Merci infiniment à vous. Allah frère.